Protocol tei phai chini. Puila o nakar sano, timely sokphai maliya ni bagwi. Tini ni final match ni panda o manjak phainai chini borom gwnang tini ni aswk phano ang kha kaham yapharo. Tei bo o kamini wngwi organizer songno bo haino jotono hambai. Chini zonal ni chairman borom gwnang Jyoti Jamatia, bono bo kha kaham tei khulumma yapharo. O kamini wngwi Luku Chowdhury, bono bo haino khulumma yapharo. Tini nirok nukha, final match belai kaham thwnglaikha. Thwngkhola belai kotor ni bagwi chini players rok borokni best performance phunugwi manliya. Hai phano belai naithok thwngkha borok both side khela o har jit wngnai, kwplai kecheng wnglainai, hai phano borokni best performance belai kaham phunugwi kwlangkha. Chwng chini TTAADC ni wngwi bo tini bo match tongwi norok jotono nugo. Chwng bahai khe chini thwngnai rokno, especially football, borokno chwng borokni career ni opportunity roima, bono chwng thak tharwi tongo. Nirok jotono nugwi tongo, chwng jebabe sport no twiwi, football no twiwi promote khainani chatogwi tongo. O jaga o chwng uansuk khai chini kela amchaini hinkhe teibo football hinkhe jotono sinijago. Hani bagwi chwng uansugo chini amchaini lukurokno, chwrairokno, jubokrokno bahai khe sport bai gwdalogwi, especially football bai gwdalogwi chwng bwskango agawi thangmano bono chatogwi tongo. Chwng koyek din ni bisingo no chini amchai o football thwngnai sport bai gwdaljak rokno teibo sep rwnani bagwi chwng tang biti yapri sewi tongo. Chini society o chwng sport bai, especially football bai gwdalnani nango chini jubok rok, tani hinkhe chwng nugo, drug bai kwbangma chini society gwdalwi thangkha, chini jubok rokno nosto khai tongo. Omono kaisa upai je chini jubok rokno chwng thwngmung bai gwdal rwui ma tonglainai. Hinkhe tini chwng nukha o jagani, o kamini, especially jubok rok belai o kamini chwrai rokno football bai gwdal rwui hamya lama ni kaham lama o tobonani bagwi je chatok tongmani bagwi oroni organizer rokno belai khe kha kaham ma yapharo. Chwng phainai salo teibo kaham khe chini jubok rokno bahai khe sujuk rwlaima omo chwng chatok lainai. Jotono hambai, tini ni final match o phaiwi aswk tamo swnai electrified tournament match chwng nuklaikha. Ang uansugwi maya aswk omo hai match chikon o chini player rok aswk kaham phunuk manai hinwi. Phiyaba chwng belai kaham thwngmani nuklaikha. Jotono hambai, khulumbaikha.